Wiesz, bycie pilotem testowym nie zawsze jest najzdrowszym zajęciem na świecie. Alan Shepard. Alan Shepard urodził się 18 listopada 1923 roku w mieście Derry w stanie New Hampshire. Jego przodkowie przybyli z Anglii do Nowego Świata na pokładzie słynnego statku Mayflower. Jako młody chłopak uczęszczał do miejscowej szkoły, gdzie nauka szła mu gładko, a oceny, które otrzymywał, plasowały go w czołówce najlepszych uczniów. Spektakularne sukcesy w edukacji pozwoliły mu na ominięcie klasy 6 i 8 i wcześniejsze przejście do prywatnej Pinkerton Academy. Uczęszczanie do tej szkoły było rodzinną tradycją. Ukończył ją w 1940 roku, gdy w Europie szalała już wojna. Ojciec chciał, aby wstąpił do wojska, jednak młody Alan wolał marynarkę wojenną. Mimo tego, że zdał egzaminy bez problemu, nie został przyjęty. Pamiętajmy, że ze względu na niezwykłe postępy w nauce ominął 2 klasy. Był po prostu za młody. Egzaminatorzy zdawali sobie sprawę z potencjału młodego człowieka, więc został skierowany do Admiral Farragut Academy na Florydzie, która była szkołą przygotowującą do uczelni w Annapolis. W nowej szkole nie przykładał się za bardzo do nauki, więc oceny miał średnie, choć testy na inteligencję wykazywały imponujące 145 punktów. Akademię skończył rok później, a więc mógł przenieść się do upragnionej szkoły, czyli Akademii Marynarki Wojennej w Annapolis. Wybrał klasę lotniczą. Tam też wstąpił do klubu jachtowego, ucząc się pływać na wszystkich dostępnych jednostkach pływających. Był na tyle dobry, że wygrał nawet kilka wyścigów oraz regaty organizowane przez Annapolis Yacht Club. W sierpniu 1944 roku został skierowany na niszczyciel USS Coxwell i pełnił na nim służbę na Oceanie Spokojnym. W lutym 1945 roku statek został skierowany do remontu i Shepard otrzymał 3-tygodniowy urlop. Czas ten wykorzystał na ślub z Louise Brewer, którą poznał parę lat wcześniej, odwiedzając swoją siostrę w koledżu. Po powrocie z urlopu służba na okręcie przyniosła mu kilka chwil mrożących krew w żyłach. Biorąc udział w bitwie o Okinawę, jako statek wczesnego ostrzegania, byli narażeni na liczne ataki japońskich kamikadze. Później było już tylko bombardowanie Japonii przez marynarkę wojenną na koniec wojny. Stacjonując w Zatoce Tokijskiej, był świadkiem kapitulacji Japonii we wrześniu 1945 roku. W tym samym miesiącu powrócił do Stanów, kończąc również szkołę w stopniu chorążego i z tytułem licencjata. 2 miesiące później przybywa do Texas Naval Air Station w Corpus Christi i zaczyna od nowego roku podstawowe szkolenie lotnicze. Początkowo nie szło mu zbyt dobrze, groziło mu nawet wyrzucenie ze szkoły, ale dzięki lekcjom latania w cywilnej szkółce lotniczej jego umiejętności znacznie się poprawiły. Na początku 1947 roku zostaje wysłany na Florydę do Pensacola Naval Air Station, aby przejść zaawansowane szkolenie. Otrzymuje również skrzydła pilota marynarki wojennej. Do piersi przypiął je jego ojciec. Nowy przydział zaprowadził go do eskadry myśliwskiej stacjonującej na lotniskowcu Franklin Delano Roosevelt w Norfolk Naval Air Station w Virginii. Niedługo potem, w 1948 roku, wypływa na 9-miesięczny rejs po Morzu Śródziemnym. To wtedy wsławił się nocnymi lądowaniami na pokładzie lotniskowca, ostro przechylając się podczas podejścia. Te umiejętności zwróciły uwagę przełożonych. W 1950 roku zostaje skierowany do Szkoły Pilotów Testowych Marynarki Wojennej w stacji lotniczej Patuxent River w stanie Maryland. Jako pilot testowy latał na różnych maszynach, ale zaczynał od McDonnella F-2H Banshee, badając zachowanie samolotu na dużych wysokościach oraz testował nowy system tankowania w locie. Dał się poznać jako brawurowy pilot, co omal nie skończyło się sądem wojennym. Pewnego razu wykonał pętlę
pomiędzy przęsłami mostu Bay Bridge, leżącego nad zatoką Chesapeake, oraz niskimi przelotami nad plażą w Ocean City w stanie Maryland. Z kłopotu wybawili go przełożeni, ale i tak został przeniesiony do Kalifornii na jakiś czas. Po powrocie do Patuxent przyszło mu testować kolejne samoloty McDonnella F-3H Demon, F-4D Skyray i F-5D Skylancer, który nie przypadł mu za bardzo do gustu. Potem jeszcze Vought F-8 Crusader i F-7U Cutlass. Przez pewien czas służył również jako instruktor w szkole pilotów testowych, jak również wstąpił do Naval War College, który ukończył w 1957 roku. Został oficerem w sztabie naczelnego dowódcy floty atlantyckiej. Do tego czasu wylatał ponad 3,5 tysiąca godzin, z czego około połowy na samolotach odrzutowych. Jego życie miało się odmienić 4 października 1957 roku, kiedy to Związek Radziecki wystrzelił na orbitę okołoziemską pierwszego sztucznego satelitę Sputnika 1. Administracja prezydenta Eisenhowera postanowiła wówczas rozdzielić programy cywilne i wojskowe dotyczące budowy rakiet, tworząc 29 lipca 1958 roku Cywilną Narodową Administrację Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej, znaną jako NASA. Zaś wojskowymi rakietami zajęły się siły powietrzne. Pod koniec tego samego roku ogłoszono publicznie rozpoczęcie projektu Merkury, którego celem było wyniesienie amerykańskiego astronautę na orbitę okołoziemską, jego bezpieczny powrót na Ziemię oraz ocena możliwości podróży kosmicznych. W kwietniu 1959 roku wybrano 7 pilotów, 1 z Korpusu Piechoty Morskiej, 3 z Sił Powietrznych oraz 3 z Marynarki Wojennej. W tej ostatniej grupie znalazł się Alan Shepard. Wcześniejszy lot szympansa Hama ukazał wiele słabych punktów rakiety Redstone, jak i kapsuły Mercury. W lutym pojawił się pomysł powtórzenia tego wyczynu. Do negocjacji usiedli inżynierowie z George'a Marshalla w Huntsville, przedstawiciele Langley z Virginii oraz McDonnella, producenta kapsuły. Te całe zamieszanie wokół rakiety i kapsuły coraz bardziej denerwowały astronautów, a zwłaszcza Alana Sheparda. Aby nie tracić niepotrzebnie czasu, ćwiczyli intensywnie 60 godzin tygodniowo na 2 symulatorach, jednym na przylądku Canaveral, a drugim w Langley w Virginii. Może rodzić się pytanie, co tak mocno ćwiczyli? NASA przygotowała swoim astronautom ponad 200 różnych awaryjnych scenariuszy, z którymi mogli się zmierzyć podczas lotu. Były one wyjątkowo wyczerpujące. Tylko John Glenn uwielbiał ćwiczenia, bo dzięki nim udało mu się zrzucić 13 kg, a trzeba dodać, że był najstarszy z całej 7. Shepardowi imponowała postawa Glena, rzucił więc palenie i sam zaczął uprawiać jogging. 19 stycznia 1961 roku szef programu Mercury, Robert Gilruth, poinformował astronautów, że pierwszym Amerykaninem, który poleci w kosmos, będzie Alan Shepard. Termin startu wielokrotnie przekładano. Początkowo miał się odbyć 5 grudnia 1960 roku. Ostatecznie poleciał 5 maja 1961 roku, 3 tygodnie po Juriju Gagarinie. Kiedy dowiedział się o locie Rosjanina, uderzył pięścią w stół tak mocno, że niektórzy pracownicy NASA myśleli, że złamał sobie rękę. Jak w zwyczaju pilotów bywało, swoim maszynom nadawali nazwy. Shepard po naradzie z żoną swoją kapsułę nazwał Freedom 7. 7 pochodziła od numeru fabrycznego kapsuły. Pierwsza próba startu odbyła się 2 maja. Niestety, ze względów pogodowych została odwołana na 2 godziny i 20 minut przed startem. Z tych samych przyczyn kolejna próba podjęta 4 maja również nie zakończyła się startem. 5 maja Shepard wstał tuż po pierwszy. Zjadł śniadanie z Johnem Glennem, stek jajecznicę z tostami, kawę i sok pomarańczowy, co później stało się tradycją u astronautów. Wbił się w kombinezon i przed 4 zajął miejsce w furgonetce.
20 po 5 siedział już w swoim fotelu w kapsule. Niestety, w tej pozycji spędził kolejne 4 godziny. Start rakiety przełożono dwukrotnie. Raz ze względu na chmury, drugi raz ze względu na restart komputera w centrum kontroli lotem. Niestety kombinezon nie był przystosowany do załatwiania potrzeb fizjologicznych. Dlatego Shepard tuż przed startem opróżnił pęcherz prosto do skafandra. Całą wilgoć wchłonęła bielizna. Następny astronauta, Gus Grissom, miał więcej szczęścia. Dostał skafander już odpowiednio zmodyfikowany. Rakieta ostatecznie wystartowała o 9:34 czasu lokalnego. Rozpędziła się do prędkości ponad 8300 km na godzinę, poddając Sheparda przeciążeniu 6,3 G. Lot Sheparda trwał 15 minut i 22 sekundy. Rakieta Redstone Mercury osiągnęła wysokość 187,5 km. Przez cały czas trwania misji kontrola naziemna miała kontakt z Shepardem poprzez ogólnoświatową sieć stacji naziemnych, statków i samolotów. W przeciwieństwie do lotu Gagarina, Shepard miał pewną możliwość kontroli nad położeniem statku w przestrzeni kosmicznej. Wodowanie odbyło się w pobliżu Bahamów, 486 km od miejsca startu. Kapsuła Mercury zaprojektowana została do lądowania na wodzie z użyciem spadochronu, który otworzył się na wysokości około 25 000 stóp. Kilka minut później został wyłowiony przez helikopter i przetransportowany na pokład lotniskowca USS Lake Champlain. Na pytanie dziennikarzy o odczucia podczas lotu stwierdził, że najgorsze było zatrzymanie się statku w apogeum trajektorii. Za swój lot otrzymał od prezydenta Kennedy'ego medal NASA Distinguished Service Medal, najwyższe odznaczenie przyznawane przez NASA, jak również Distinguished Flying Cross przez Siły Zbrojne USA. Na wzór Związku Radzieckiego uznany został za bohatera narodowego, a w Waszyngtonie, Nowym Jorku i Los Angeles zorganizowano świąteczne parady. Z projektem Mercury nie pożegnał się jeszcze. Podczas lotu Glena i Carpentera pełni rolę kontrolera, tzw. Capcomu. A podczas misji Mercury Atlas 9 był zapasowym pilotem Coopera. Pod koniec 1963 roku miał lecieć w kosmos jeszcze raz, w ramach 3-dniowej misji Mercury Atlas 10. Ale ówczesny administrator NASA, James Webb, ogłosił, że program Mercury osiągnął wszystkie swoje cele i nie ma potrzeby kontynuowania projektu. Po zakończeniu projektu Mercury, Shepard został wyznaczony na dowódcę pierwszej załogi kolejnego projektu, Gemini. Niestety, nie dane mu było w nim uczestniczyć. Pod koniec 1963 roku zaczęły się jego kłopoty ze zdrowiem. Silne zawroty głowy i nudności zmusiły go do rozmowy z dyrektorem do spraw operacji lotniczych Dickiem Slaytonem. Zdiagnozowano u niego chorobę ucha wewnętrznego, tzw. chorobę Meniera, a później jeszcze jaskrę i głózek na tarczycy. Shepard został odsunięty z projektu, a jego miejsce zajął Gus Grissom. W listopadzie 1963 roku został mianowany szefem Biura Astronautów i przypadło mu w udziale szkolenie astronautów. Na boku zajął się również inwestowaniem w nieruchomości. Sytuacja zmieniła się w 1968 roku. Shepard poddał się udanej operacji w Los Angeles, która to przywróciła mu pełną sprawność pilota. Po kilku przepychankach został mianowany dowódcą misji Apollo 14. Swój drugi lot w kosmos odbył w dniach 31 stycznia 9 lutego 1971 roku. Pilotował moduł księżycowy Antares i przeszedł do historii jako pierwszy człowiek, który zagrał w golfa na powierzchni Księżyca. Udało mu się przemycić na Księżyc zakończenie kija golfowego, które to połączył z uchwytem czerpaka do próbek księżycowych. Skafander nie pozwolił mu na pełną swobodę ruchów, ale jedną ręką posłał 2 piłki golfowe na odległość, jak wspominał, wielu mil.
W rzeczywistości były to 22,37 metrów. Była to trzecia udana próba lądowania na Księżycu. Stał się piątym i również najstarszym człowiekiem, który chodził po Księżycu. Miał wówczas 47 lat. Ustanowił jeszcze jeden rekord. Był jedynym astronautą z pierwszej oryginalnej siódemki, jaki stąpał po powierzchni Srebrnego Globu. Po misji Apollo 14 powrócił na stanowisko szefa biura astronautów w czerwcu 1971 roku, a 2 miesiące później został awansowany przez prezydenta Nixona na kontradmirała marynarki wojennej. 3 lata później, 31 lipca 1974 roku, przeszedł na emeryturę w NASA, jak i w marynarce wojennej. W kosmosie spędził łącznie 216 godzin i 57 minut. Po odejściu ze służby zasiadał w zarządach wielu instytucji, a na nieruchomościach i bankowości dorobił się niemałego majątku. Wraz z wdową po Gasie Grisomie założył fundację Mercury 7, która ustanowiła stypendia dla studentów nauk ścisłych i inżynieryjnych. Został jej prezesem i przewodniczącym. Później jego miejsce zajął Jim Lovell, a od 2022 roku tę funkcję sprawuje jego córka. W 1996 roku u Sheparda zdiagnozowano białaczkę, w wyniku której zmarł 21 lipca 1998 roku w wieku 74 lat. Miesiąc później zmarła też jego żona Louise. Byli małżeństwem przez 53 lata. Zostali skremowani, a ich prochy rozrzucono helikopterem marynarki wojennej nad zatoką Stillwater Cove przed ich domem w Pebble Beach. 23 lata po śmierci Sheparda, 11 grudnia 2021 roku, jego córka Laura poleciała w kosmos na pokładzie statku kosmicznego New Shepard 5 firmy Blue Origin.